Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz matematik. Zaten hepiniz biliyorsunuz, sadece tekrar yapacağız. Şimdi tahtaya ben matematik işlemlerini yazacağım. Evde sizler de yaparsanız mutlu olurum. Alıyorum kalemimi. Önce kolaylardan başlayalım. 5 artı 3 diyelim, eşittir. Önce bildiğimiz yöntemle yapalım. 5 tane çizgi çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İşaretim artı, yani toplama işareti. 3 tane daha çizgi. Hepsini ne yapıyorum? Toplayıp sonucu yazıyorum. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonucumuz 8. Bir tane daha yapalım. 7 artı 7 diyelim. Eşittir. Hemen buradaki rakam kadar çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşaretimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hepsini toplayıp sonucumu yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi rakamlar büyüdükçe toplama biraz daha zorlaşıyor. Biz bunun daha basit yöntemini öğrenmiştik. Şimdi öğrendiğimiz diğer yönteme geçelim. Mesela yazalım. 11 artı 4. Yine aynı yöntemle yapabilirim. Yapalım ama iki yöntemi de görmüş olalım. Çiziyorum 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Artı 4 tane daha çiziyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ama bunun daha kolay yolu neydi? Büyük olan rakamı aklımda tutuyorum. 11'i. Hemen parmaklarımı 4 yapıyorum. Üzerine sayıyorum. 12, 13, 14, 15. Sonuç aynı. Bir tane de diğer yöntemle yapalım. 12 artı 4 diyelim. Ne yapıyorum? 12'yi hiç çizmiyorum çizgi. 12'yi aklımda tutuyorum. Parmaklarımı 4 yapıyorum. 12'nin üzerine sayıyorum. 13, 14, 15, 16. Sonuç 16. Sizler de evlerde tekrarlarsanız yazılarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.